ខ្ញុំបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទបងប្អូនក៏បានដឹងហើយក្នុងការដែលកំពុងតែធ្វើសពរស្ធរនេះរបស់ពុទ្ធតៈសម្បត្តិជនព្រមទាំងជាងហុកនៅឯស្រុកខ្មែរបាទហើយឥឡូវនេះមកប៉ះត្រូវនៅក្នុងអារម្មណ៍មួយដ៏សោកស្ដាយដ៏សង្វេគមែនតែនបាទចំពោះជីវិតរបស់ក្មួយសុកវណ្ណៈ ដែលមានអាយុ23ឆ្នាំទៅហើយបាទហើយនេះគឺក្នុងការធ្វើរីវីវនៅខ្សែវីដេអូនេះដោយសារទឹកចិត្តអាណិតអាសូរជាលើកទី3ហើយបាទតែងតែប្រកាសទៅជាសាធារណៈដើម្បីទៅដល់បងប្អូនបានជ្រាបដឹងអំពីសុខទុក្ខអំពីខ្សែនៃជីវិតដ៏កំសត់រងទុក្ខវេទនាដែលគ្មាននៅឱកាសចំពោះក្មួយសុកវណ្ណៈនេះបាទហើយគាត់ ដែលបានរស់នៅជាមួយម្ដាយបាទនៅក្នុងអាយុ12ឆ្នាំនោះគឺគាត់មានរោគថាឈាមក្រកបាទឈាមក្រកនេះខ្ញុំក៏អត់សូវដឹងថារោគអីទេប៉ុន្តែបើនិយាយរ៉ាយរ៉ាប់ទៅវាស្រដៀងទៅនឹងទឹកនោមផ្អែមបាទហើយនៅពេលដែលគាត់បានផុងជើងនៅនឹងជណ្ដើរហើយជើងឆ្វេងរបស់គាត់ឃើញថាមានស្វិត ទៅហើយបាទហើយចំណែកភ្នែករបស់គាត់ក៏ទាញដែរតាមដុកទ័រវិជ្ជបណ្ឌិតដែលគាត់ពិនិត្យមើលថារោគនេះបើមានការប៉ះពាល់កាត់នឹងរាងកាយខុសពីក្រកក្តីឬក៏មានគ្រោះថ្នាក់អីវាមិនអាចព្យាបាលបានទេព្រោះអីខាងអង្គដេកួរឬខាងអេម៉ូស៊ីស្ទឹមនឹងវាមិនអាចព្យាបាលបានបាទហើយឥឡូវក៏ត្រឡប់មកកាន់រឿងរ៉ាវដ៏កំសត់របស់គាត់វិញ ដើម្បីក្នុងការធ្វើការពណ៌នាទ្រុសៗក្នុងខ្សែជីវិតរបស់គាត់បាទហើយខ្ញុំក៏បានឃើញខ្សែវីដេអូមួយ3ឆ្នាំដែលផ្សាយអំពីជីវិតពិតរបស់គាត់ដែរបាទហើយ channel នោះក៏មានឈ្មោះដូចនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងបាទហើយគាត់បានចាកចេញពីស្រុកដោយសារគាត់មានអារម្មណ៍ថាជាបន្ទុកមួយដ៏ធ្ងន់ទៅដល់ម្ដាយហើយឪពុកគាត់ហើយ ម្ដាយឪពុកនោះក៏គាត់ពុំមានជាមានទ្រព្យសម្បត្តិអ្វីច្រើនដែរបាទហើយគាត់ម្ដាយនោះក៏កើតជំងឺបេះដូងហើយចំណែកបើតាមព័ត៌មានក្នុងការចុះទៅសាកសួរផ្ទាល់ដោយពុវត្តហើយនឹងសម្បត្តិជនបាទគឺម្ដាយគាត់នោះគឺមាននៅកូនម្នាក់ទៀតបាទជាកូនប្រុសហើយក៏មាន ជំងឺដែលកើតមកឥតពោះវៀនហើយកំពុងតែទទួលការព្យាបាលហើយជាណៃថាវិការនោះគ្មានដោយសារថាអង្គការនៅទីនោះគឺបានជួយជ្រោមជ្រែងនិងជួយយកទៅពេទ្យជាដើមបាទដូចជាយើងដឹងហើយថាមានពេទ្យមួយដែលត្រូវទទួលក្មេងៗនោះដើម្បីយកទៅព្យាបាលហើយចំណៃក្មួយប្រុសបាទក៏ឃើញទុក្ខលំបាករបស់ ម្ដាយឪពុកអ្នកមានគុណនោះគឺមានការលំបាកខ្លាំងក៏សម្រេចចិត្តចាកចេញពីភូមិស្រុកមកតាំងពីអាយុ12ឆ្នាំហើយឥឡូវនេះអាយុ25ឆ្នាំហើយបើតាមគិតទៅគាត់ចាកចេញអស់ចំនួន12ឆ្នាំហើយបាទគ្រាន់ថាជីវិតរបស់គាត់ដែលគាត់មានបំណងដើម្បីនឹងចេញមកពីស្រុកនឹងស្វែងរកនៅចំណេះដឹងផ្សេងៗ គ្រាន់បានជាមុខរបរមួយឬក៏អាចរកនៅថវិកាខ្លះដោយមានទឹកចិត្តអាណិតអាសូរទៅដល់ម្ដាយឪពុករបស់គាត់ក្រែងលោបានចំណេះទាំងអស់នោះអាចរកនៅថវិកាខ្លះៗជូនទៅដល់ម្ដាយគាត់នឹងសម្រួលក្នុងការរស់នៅនៅទុកលំបាកនៅជីវភាពរស់នៅរបស់ក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់បាទប៉ុន្តែក្នុងការសាកសួរ ជាបន្តបន្ទាប់ក្នុងរយៈពេលដល់17ឆ្នាំនេះបាទមើលទៅគ្មានអ្វីដែលជាសេចក្តីសង្ឃឹមហើយនឹងជោគជ័យទេហើយចំណែកក្នុងការរស់នៅនោះគឺពុំអាចមានកន្លែងសមរម្យរស់នៅបងប្អូនឃើញថាជើងរបស់គាត់គឺដើរលែងចង់រួចហើយឥឡូវហើយនឹងរស់នៅមុខចែកដីនេះឯងបាទហើយចែកដីនេះ ព្រោះតាមយើងមើលទៅគឺចាក់សោជាប់តែម្ដងហើយនឹងគាត់មានសិទ្ធិបាទគាត់មានសិទ្ធិរស់នៅតែមុខចែកដីនោះទេបាទមិនដឹងថាត្រូវភ្លៀងយប់
rồi có rồi nghe rồi chạy ấy bởi vì ở trên trang ấy phóng vì xa châu nhàng ná hay mỗi tiết có dương xa xua ta quát có mình bàn từ tu là cả nhạt nóng cả đám xlo nơi tì nục đại bát hay có tay ta từ tu tiên nơi mà hộp à ha để kịp đo áo hay có xua quát tiết ta có miền rừng khá tiết có quát ắt à ha có trom ở trên tơ bát hay luôn quát có chia chun pi ca tiết phong đại bát hay mơ tơ lũng bạc về tình yêu mình tên khơi thà quát miền ta ở rừng môi hay có miền phôi miền ấy đần đọc sọc cụm chân tớ ta ở xa miền kia nát kia áo phôi quát môi hay bù vật bát chun bòm rong thà nâng tinh phôi áo gọt thà miền cả lãnh đã hay dương mơ tơ lũng lũ vui dàng ní mình đang thà đã trọng na tục trọng na tế quát còn ta miền cẩn lái chong ẩn răng hay kinh nơi tì nút tơ bát hay dục láng dương khơi tham miền phep ngô ngất mèn tan bát hay ru nơi cẩn lái tục trắng dương kết mới cẩn lái núng cứ chia cẩn lái để nom oi nẹt đặt tay cành đồ á phây khay mình ai từ ru nơi không bây ta dương đa cát nô dương tơ tì nút nơi phê dục rồi có ngay có bùm sâu miên bục cô lô na mà nó na chlong cắt tới tì nó dựng đăng hai ta cái lại nó chia cái lại ạ mà nó đây mà nó để slap hai cái vô thiết từ tục nơi tì nó cứ chia cái lại để trở bàn cái bọc bóng trao nơi tì nó hay quát từ nơi nơi tì nó hay dựng kết mơ miên ca lộng ba dạng na nó sai chỉ vật bọc quát mình trăm tay bọn nó cứ quát trở thưa đầm ná tờ pet đời xa bàn ong ca chui nâng ấy tranh thải pet nó kia mình vô lưới thế bát cọt ai miền mà chưa bay thưa đầm ná tờ tin nó đầm bay tờ chị bà ruột chỉ riêng rồi ngay hay chùm ngư ní và tam đặt cọt dây tớ cứ chùm ngư ní cứ trở ca cả do chất tức đạn nâng chị bà chỉ riêng rồi ngay có trở thưa đầm ná tờ bờ sân chìa quạt miền thạ bị ca tới ba tầm na để quạt tới nước tầm na thà tự hay chi mở tàu hay chi lan bản to thì nước ở buồn phàm pon này buồn môi pel pon này chẳng tới và buồn môi pel pon buồn phàm pon riêng vào sân chỉ quạt ắt miền thạ bị ca là bay chi mở tàu chi lan này nước tới thế cứ quạt tự đá tam quạt giấy cả thà quạt đá ở rồi dạ pe một máu cả la hay nông đầm na tới tam chơi trót ní mơ tơ người ta miền tục làm bạn chơi ra và đây chỉ vật ní ấy có về tận ní ấy có miền sẽ cái đây tục ấy khi nhom mình nắc man tha miền là chỉ vật bài ní và pru ấy khi nhom có ắt sự đại bàn khơi mà đang bàn lư pru khi nhom chạy trên bị sọc cầm na nông vì dù gì mà hai tăng pì chất tập bổn bốn có mình đại bàn trở lọp từ vinh thế hay tục sao tiếng này tiết sở này dịp hiếp này sai chỉ vật vật này cứ nơi ta miên chia bẩn to bẩn tốt nó không bị phục lục tiếng mưu bẩn tay còn tha chun chiết đọc tế dương ạch đắng chun chiết dương phía xa dương từ niên từ lót dương đăng dạng chấp bác hay mùi tiết thlọp tay khơi sai phiếp dôn bàn miên nẹ nị bôn lang nẹ sầm đánh lang hay dương mơ tớ sai phiếp dôn cái đấy chẩm riêng cái đấy rương con rương lạc hào xinh xinh ba tay ta vô bà thiên là bắt nẹ cà rò ní vô một thư bà thiên là bắt hay nông ca nị bôn lang nông ca xâm đánh lang tay ta miên là phiếp cầm soát hay nâng miên nẹ quam trô chán tu sản á chán hay nẹ tay chẩm riêng hay có nẹ tay nẹ nị bôn bắt phling xinh xinh có bụ quạt nị bôn tài rương cầm soát cầm soát tay tại rừng cầm sát hay nâng rừng con của tay tại rừng nẹt cò tay sạc cam mà phết từng ao này còn tay chia sạc cam mà phết mơ tớ nhưng mơ tớ đôi chia phết vì ắt bật bạc cát rừng đôi chia khay khay còn tay tay tại miền tức chết chìm nạp à rắm chìm pu hà nẹt đại cầm pung tại tu sơn á còn tay nơi pe đại ban chụp chơi nơi không chỉ vất đại bị đam thua chỉ nè cò cô bùng khơi tha miền ca do chết tục đã trở lấp một vinh và rồi lực nơi cầm nã đa âm đầm bay rồi lực một vinh đầm bay chui từ đó phụ quạt đại bàn phía cầm soát chia ra nó hay dương thạ bị ca rộ bán và xuân phụ quạt
giờ chết tục đặt nông rương này bà trăm tài pram rồi có bì phía rồi có ai chui bàn môi chùm nuôn này hay này cứ dương khơi nợ sai chỉ vật bật này mình mẹn chỉ rương con rương là khao đưa chùm riêng và đất lang đã ra dương mơ ta khơi xa xoạ thực này rương con rồi có chùm riêng đó ăn lung lôi xong vậy bàn tay rương này cứ chỉ rương bật hay phù vật bàn tay tì nô đang bay xa xua quát hay có bạn lẽ bóng nạp bếp lý dạng chán bạn mình mẹn chỉ càng nghe sửa bóng phá ôn khuyên thà riêp chom ca thọt xanh xanh nâng thua cái cáp xanh xanh hay cả đau miền ca lũng bạc dạng chán nâng nông ca thua nốt bạc hay có nôm bạn nâng thạm bị ca khlạc lạc bì lứt tập hóa cứ chênh mau bị xài video thằng ổn hình ánh bạc chân bạn khá nhông tụ bay bì dù có đây mình bì dù có đây cứ cái ca này bóng ai lẽ bóng bạn đời xa nhóm miền ở vừa bà đệ xa rấy chẳng phù luôn ai nha bà xoan chìa khá nhóm mình vô chơi tục đạc khá nhóm mình thua nè kì ca nè phù ấy bị tâu nhóm có phùm đai bàn tự tuôn là tức ẩm bâu rồi có nụm băng nụm bâu nà nị mối rồi có nụm băng sạch đại chìa sạch đây bà thân nà rồi bọc nhóm bị tâu mình trâm tay nụm băng sạch thế bà trâm tay nụm băng thoa mà đá rồi mùi tự crâu ấy tự crâu nhé cứ dương hai tờ số đá chia cái đây sầm mai rồi bọc nhom bị tâu chứ mình đại ban từ tua tiền thế ba này mưa tư cầm soát đó bờ dây rầm lắc này rương ở tây tạ cá cứ thà ua đàm co ba chăng này dây em mình rối chơi nhom mình ở trong xã đoạt làm rích này cứ chia diêm sầm rùa cái hai tờ này mé ba này nực là lực này rương cha cha nó chia du ông vay ông rịa ca du nông ca pay khai nếu không ca lộn bạc tục về tình yêu đôi chỉ than ở rụa chân bạc ai khi nhóm cô bầm ai lúc bầm bát trao là ca tục lộn bạc và miền ca tục lộn bạc nếu không quay khmer cho lòng cắt sắp hiếp này chỉ vất đò là vinh chú chót hay cầm pri ở phục nó hay nâng miền nẹ đè vô chất tục đạc từ tui là đầm nọ này thì cái đây mê ta cả đàn ná phía đàn ná mà nẹ cứ tới chỉ vượt khi nhóm cầm soát nam là hay bảo dương bọ tờ càn tì nụ rùm lực vì nụ xa vỡ đi đó là vinh chú chót sẽ cái đây tục rinh rây sẽ cái đây tục này khả nông ca ru nâu hay nâng ả nào chả thoám bà vì sở nó ná lưu sâu rồ lộp dung ấy ả nào chả thoám mình tên là khả nông chỉ vượt nếch chân hay bà khi nhóm mình ai bằng chốt bàn là khả nông ca chúi thơ nè xài bí tổ thuê tụ bắt tài khả nhóm mình bàn ru nâu khả nông bà tì khả mai mến bàn tay khả nhóm nâu tì hàm rích của khả nhóm miền tức chất mình chốt cứ nâng ở sâu tạo đọc vụ quát ta thơ dàng ná lẹ bóng bê bà lì dàng ná hay nâng khất khom đòi cầm lăng chất cầm lăng cai vì chạp xinh xinh lẹ bóng tạng ổn ní cư thà phụng bàn ở vấy thế cơ thà bàn tới tức chất tạo đòi mê ta đòi tức chất chia bon chia có xoa nâng ấy bấm pin sờ đập luôn ai phong sọc sai tờ đo nẹt đo tây phong bạt ru à sau này để hai tầng on này để nhom lược mốc chẳng ai tớ nhom tay tài tụ bay ví dụ cái đây mình ví dụ cái đây miền ca quan tro cái đây mình miền ca quan tro cái đây nông sai video tầng on này nhom tay tài chi diêm thôi chỉ riêng rồi thằng ấy mỗi thằng ấy pi video chun ca bị bay buồn pram ấy chẳng tới nào bạt đòi ra miền video chưa ran có thua chưa ran miền tây có thua tây chẳng từ bạn hay nhóm bạn có miền mà tệ giờ ball review sai video này chưa lượt thì bay là bay sập sai từ tiết chạy chun tới đó bằng phổ dương bạn khơi bạn dồn lực sai chỉ vật vật mình men chỉ sai riêng phim dồn vật đất láng rồi có chấm riêng chỉ riêng lùng lối vật đất láng bạn thấy này chỉ sai chỉ vật vật rồi bọc môi sọc và nặng và đại miền là dụng mà phê bằng 4 năm hay cầm sát ba cầm sát mình tên rương này cầm sát cơ thà bởi dân dương tay chỉ sạch rương cơ thà dung tăng bị đam đó chọp tay mà đồ bà bình tái ní chỉ rương chỉ bất bất mình tên bà tự nhóm do chết tục đạn nó nông rương ní cứ chỉ rương môi đo sổ nó đó à nào chả thom đó sống vây mình tên bà mình đăng thà dô bị ở vấy đàm bây dô mà thla thla anh dùm đáy nó phiếp cầm sát tu được cút chúng tôi chỉ vượt mùi sọc và nạn đi đây mà thấy
nhưng bát có sôm mình chọc miên bảo mạng bảo này hay rõ cầm hoa chung có sôm ạp chia sẵn hay bóng bảo ôn tặng ốc nha bà khơi nhạc sai bí đồ ôn sôm chui chạy nằm lệch nằm quam trô phong bát hay nhầm bát sôm ổn rùa nâu nông xa rõt ảm rích tì krong chó lót ổ rõt nọt kia rõ ngoài ná có sôm bảo rục liên miên bảo mạng bảo này bát.